Tere, mina olen Gregor Hermet, istun siin, kus peaks istuma Martin Torbek, aga Martin ei saanud täna siia tulla, nii et asendan teda. Oleme Unibeti spordibaaris ja see on Lugeja küsib. Mina olen Tanel Kurbas, hakkame vastama. Ootan siis esimese. Millised plaanid on järgmiseks hooajaks? No, enda kohta saan nii palju öelda, et üritaks veel korvpalli mängida. Et suvel trenni teha, vormis hoida ja siis vaatame edasi, mis saab. Minu koha pealt ma arvan, et praegu veel natuke vara öelda, et loeks need tibud siin kevadel ära kõigepealt. Kuu aega on veel mängida, tähtsad mängud on ees, et praegu ei ole nii väga järgmise hooaja peale mõelnud, aga ma arvan, et suvel on juba selgem pilt. Võtan siis järgmise. Kui palju visketrenni päevas mehed teevad? No, ma ütleks, et see on kuidas kunagi, et kui tunned, et ei saa sisse, siis võiks natuke rohkem visata, aga mingit kindlat visete arvu nagu üldjoones paika ei ole pandud ega ei ole niimoodi kuidagi kindlaks saanud, aga tunde järgi ütleme siis nii. Ma olen ka, et kui ajaliselt võtta, siis keskmiselt päevas võibolla tund tuleb täis. Et on kindlasti päevi, kus kui on kaks trenni, siis tuleb rohkem seda aega, on vabu päevi, kus ei tule üldse, et sõike keskmine tund äkki päevas. Nii, võtame siit põhjast ka midagi. Mis on Rauno jala number? No nii, see on nüüd meile sõike pakkumine, aga ma pakun, et tal on 51. Osa tead sa äkki täpsemalt? Jah, vist ma paneks ka sinna 50 pool äkki või 50-51, et midagi sinna kanti on, pead ei anna, aga ütleme nii, et kõige suurem. Jah, Priit Leismetsa läheb suureks. Jah, Priidul läheb kaks jalga sinna sisse, seda ma tean. Kes on kõige raskem mängi olnud, keda kõik on kaitses pidanud võtma? Pukana on kõige raskem. Kui jah, defineerime raske, et... Kindlasti Tallinna Kalevis on üks Pukanan, keda on raske võtta, aga ma arvan, et neid mängijaid võibolla aastate jooksul, kui siin pikemalt hakkate mõtlema, siis mõtleks midagi välja, aga ebameeldivates sellest hooajast võibolla enda positsioonil tooks välja sealt Ostende meeskonnast Gilletti, keda pidi püksis järjest kiinni taga ajama, et ei tohti talle valgust näidata, väga hea viskaja. Ma arvan ka, et igas meeskonnas on siuke mängija, kellele pööratakse rohkem tähelepanu ja siis abistatakse võibolla nende pealt, kes nii hästi ei oska visata või põrgatada. Nüüd oli minu korda. Jah. Ootame. Oi, siit toob pikk küsimus. Millistest välisklubide pakkumistest olete erinevatel põhjustel oma karjääri jooksul loobunud, kus kavatsete mängida järgmise loo ajal? No mina olen loobunud ainult välisklubide pakkumistest sellepärast, et neid oli mingitel aastatel lihtsalt mitmeid ja siis pidi loobuma mõnest. Et võibolla, miks ma mingi välisklubi kasuks otsustasin, oli liigade tugevus ja see, kuidas ma arvasin, et ma soovin sinna meeskonda. Ja järgmise hooaja kohta me siin juba natuke rääkisime, aga minul oleks plaan Tallinnas jätkata võimalusel, sest laps käib siin koolis ja kogu elu on nagu Tallinnas. Nii, pikk küsimus ja ma ei tea, kui pikk see vastus tuleb mulle, aga nüüd olen 12 aastat Graamos ja enne seda, kui Tartust lahkusin, siis oli valik, kuhu minna ja tuli siis ka mõned välisklubi pakkumised, et näiteks sealt, kui ma praegu puusalt kohe ütlen, siis oli äkki Rumeeniast paar pakkumist ja kuskilt Euroopust oli veel, aga nii palju, kui mul need olnud on, siis ma olen tegelikult selline, kes kaalub pikalt, et niimoodi uisa päisa ei otsusta ja ma arvan, et pikalt kaaludes see, et tundus Graamosse tulek parem variant ja just kui panna plussid miinused kirja just kuna nende liigade tugevust arvestades, aga
aga jah, ja järgmise hooaja kohta nagu ma ütlesin ka siin, et praegu on veel vara öelda ja aga kindlasti kui mingid ahvatlevaid pakkumisi tuleb, siis vaatan kõik üle. Sinu kord. Nii, kes on parim legionär, kes Kalevis mänginud on? Võibolla Tanel mäletab neid varasemaid rohkem, aga kui ma siin kohe niimoodi peast võtan, võibolla siis Isaiah Prisco oli, ehkki ma ise mängisin kada vastu, kui ma Tartus oli, minu meest oli ja ta oli siuke väga, väga terav mees, kes noh, sellised tihti nagu siia liigasse ei sattu, et mul tuli nagu tema esimesena meelda, aga kindlasti on neid veel olnud, kes on väga kõva tasemega. No ma ütleks kohe Kiini ära, et Kiin oli siuke mees, keda oli ikkagi väga raske katta, et Priskol võibolla oli, ma ei mäleta, minu arust tal viset ei olnud nii hea, aga Kiinil oli ikkagi see, et kui see natuke distants andis, viskas ära, kui tulid lähemale, läks läbi ja oli ikkagi päris hea. Ja pikkadest mõtleks Arnett Moultri oli kindlasti siuke väga hea mees, kes tegi nagu kõike, et need kaks nagu on eredalt meeles. No, Kiiniga ma olen ka nõus, et ta oli, ma arvan, vastaste jaoks väga, väga ebameeldiv vastane, et siuke väike ja kiire ja noh, ta oligi, ütleme, nii pisike, et raske ei teda ilmselt katta, kuna ta lihtsalt esimene sammuga läks just mööda. Nii järgmine. Mis kell on kõige varasem trenn ja mis on parim toitene mängu? Nii väga seinas seina, aga mul on meeles üks Tartu trenn, mis meil oli kell 6 hommikul. Ja see oli peale kaotus Pärnule. Et see oli siuke kõige varasem trenn karistuseks. Ja teine on Rootsist meeles, mis oli kell 8.50 hommikul oli debitrenn. Et siuksed huvitavad asjad. Ja parim toitene mängu. No ma tavaliselt päeval üritan pastat süüa, et sealt saab palju energiat ja samas on siuke kergesti seeditav ka. Ja, et see trenni kohta ma arvan nii ekstreemselt vara nagu Tanel siin ütles, ei ole mul olnud, aga 8 juba kindlasti on olnud. Et võibolla kunagi ise kooli ajal enne kooli olen hommikul 7 jooksmas ka käinud, aga üldiselt võistkonna trenni ma arvan, et 8 on olnud selline kõige varajasem või 8.30 ja ütleme, kui see on ka debitrenn, siis need, ma arvan, kõik osukad võivad öelda, et üldse hommikused debitrennid vahet ei ole, mis kell on üsna vastikud, et keha ei ole üles ärganud. Aga toidu kohta ma nõustun, et pasta on selline, annab energiat ja ei jää nagu rasked tunnet eriti kõhtu ja siuke üldjuhul, kui kodus isegi teed, siis suht lihtne teha ka. Nii, purki. Purki. Kes on sinu parim treener olnud, kes sulle kõige rohkem meeldib ja kellelt kõige rohkem oled õppinud? No, ütleme, et võibolla mul see karjäär ei ole veel isegi nii pikk olnud, aga treenerid on mul küll palju olnud, et kes on kõige, vaatan igaks, kus võtan selle küsimusest välja, kus see oli, et mis see sõnastus oli? Kadun tüba. Aga parim lemmiktreener. Lemmiktreener. Tartus tegelikult ma arvan, et mul Priit Veneal sobis väga, et meie vaatad kuidagi klappisid ja aru saam korvpallist, et temal mulle meeldis mängida nagu ja õppisin ka palju seal, et hästi palju muidugi õppisin ka Hispaanias, kui ma olin seal esiliigas, siis meil oli üks hästi tark treener, kes praegu on Valencia satsi juures abitreener ACB, siis et hästi nõudlik treener oli, aga samas ka hästi tark ja noorena nii-öelda esimesi profi ja väliskogemusi saades, temalt oli kindlasti väga palju õppida, samamoodi meil ka praegused peatreenerilt ja ilma oma esimese treeneri Alar Varrakuta ei oleks ilmselt kuskil ei jõudnud, kes tegi ABC ja kõik korvpalli tarkused Varrakult selgeks, et noh üldjuhul see on nii, et igal treenerilt sa õpid midagi ja kindlasti mõned lemmikud tekivad, et aga jah, nii on. Mul on ka pigem, ma ütleks, et
noorteklassi treenerid on nagu kõige rohkem mõjutanud, et mul oli kõige pikemalt noorteklassi Tiit Sokk treener. Et tema toks kindlasti välja ja võibolla Kairi see toks ka välja, kes oli küll ainult mul pool aastat treener, aga selle jooksul nagu said aru, kui seinas seina saavad treenerid olla ja mida saab üldse üks treener sult nõuda, et ma ütleks, et ta nüüd kõige parem treener oli, aga kindlasti huvitav kogemus. Miks Kalevi mäng nii lahja on selle aastale? Kas Kalev tuleb see aasta Eesti meistriks? No lahja, ma ei oska öelda. Eks mul ole nende vigastustega siin probleem olnud terve hooaja vältel ja kindlasti üks põhjus on see ka, et meil vahetati mõned välismaalased välja, kes see too aega ja see kokku mäng kannatas ikkagi päris kõvasti tänu sellele. Ja kas me meistriks tuleme, siis eks seda näitab kevad, aga tunnen selline, et kui need, kes meil on terved, siis peaks ikkagi tulema, et mina ei näe põhjust, miks keegi peaks meid võitma, kui me oleme täies koosseisus. Ja see lahja mäng, et olen nõus, et see aasta on siin läinud üle kivide kändude. Samas kui vaadata tervet hooaja pilti, siis on ka eredamad hetki olnud, et ikkagi Champions League'is põhiturniirile pääsemine, ma arvan, ei ole väga lahja saavutus ja CSKA võitmine ka. Ja ma ütlen, tegelikult on olnud neid eredamad hetki, et võibolla tõesti jäid sinna natuke sügisesse ja need on juba inimeste meelest läinud ja nagu ka Tanel ütles, siis on meil olnud koosseisuga raskusi, palju on mehed muutunud, mängija tüübid, et võibolla ei ole need mängija tüübid see aasta nii hästi kokku klappinud ja ei ole saanud nii-öelda seda vankrit nii veerema nagu oleks tahtnud, et kahjuks kaks nii-öelda Eesti-Läti tiitel on meil näpud vahet ära libisend ja kevade kohta nüüd, mis ma oskan öelda, on see, et ega meil kuhugi taganeda ei ole, et meie ülesanne ja töö ja me peame kindlasti selle tiitli võitma, et muidugi ega keegi meile seda kandikul andma ei tule ja loodame tõesti, et kõik on terved ja sel juhul ma arvan, et me oleme head soosikud sellele Eesti meiste tiitli ja siis. Kes on kõige kuulsam mängija, kelle vastu oled pidanud mängima? No, eks siin võibolla natuke oleks vaja pikemalt mõelda, et siis tuleks targem vastus, aga ma arvan, et võibolla koondisega mängisime Saksama vastu. Dennis Schröder on seal võibolla niimoodi maailma mastaabis väga tuntum ja Serbia vastu oleme mänginud, kes seal Miljutinov, Miljutinov mängib CSKA-s ka, et kindlasti seal CSKA-s on need tuntumad nimed ja võibolla siis üldisele NBA sõbrale ja sellisele Kenneth Farid, kes mängis siin natuke aega CSKA-s, kelle vastu meiga saime Saku Suurelis mängida, et kui rääkida just nii-öelda nime tuntusest, aga jah, tegelikult tänu sellele VTB-le ja koondismängudele ikkagi neid kõvemaid nimesi on kogunenud ka. Ma arvan, et üldplaanis täpselt sama vastus, et Schröder võibolla ja siis CSKA-st mõni kõvem mees, et sellest täiesti NBA staari nagu ei oskagi välja tuua. Nende vastu vist ei ole õnnestunud mängida. Kas on olnud ka väga ebameeldivaid tüüpe välismängijate hulgas? Niimoodi esimese hooga küll ei oska öelda, kes oleks tõesti väga ebameeldiv olnud. Et pigem on selliseid võibolla imelike tüüpe olnud, kes on võibolla selliseid omamoodi ja tulnud kuskilt New Yorki getost ja siis täpselt ei saa arudast ja mis ta mõtte maailm on, et sellist väga ebameeldivad tüüpi nüüd minu karjääri jooksul küll vist ei olnud. Ja ma isegi nõustan Taneliga, et ebameeldiv on nagu võibolla natuke paha sõna, et pigem ma ütleks, et on olnud sellised küll, kellega võibolla enda isiksus ei klapi nii väga, aga
aga täpselt see, et samamoodi, et ilmselt see kultuuriline erinevus lihtsalt, millest meie tuleme ja millest võibolla mõned ameeriklased tulevad, et see on nagu nii erinev, et siia siis nagu võibki tunduda, et see on ju nagu kuidagi võibolla on imelikud või ebameeldivad, aga tegelikult, kui sa natuke rohkem ei tundu õpid, siis ma ei tea, sisimas niimoodi, ma arvan, keegi tegelikult ei ole nii ebameeldiv olnud, et sa kohe nii öelda saad, aga tõesti võibolla see kultuuriline erinevus on see, mis nagu võib tekitada sellise tunde, et ei mõista ju me üksteist ja raske on nii öelda võibolla koos mängida, aga jah, üldjuhul ikkagi oled üks võistkond ja kui sa ühe asja eest väljas oled, siis sa ikkagi pead nagu neid selliseid kõvemaid frukte ka taluma ja ikkagi ma arvan, võibolla eelmine aasta ka meil oli võistkonnas selliseid frukte nagu oli, aga lõpuks me võitsime 3 tiitlit ja mis on juba rohkem kui see aasta meil on võimalik võita, nii et kokkuvõttes, mis sa siis teed, et mäng toimis nagu. Kas Robert Kangur on parem viskaja kui Kristjan Kangur? Ei tea küll, kes selle küsimuse küsis. Ma arvan, et see küsija tahab, et ma vastaks Robert, aga ma arvan, et kui vaadata mõnema mehe... Mina ei julge öelda, et Kristjan Kangur on kenestki nõrgem viskaja. Kui sa ikkagi Euroliigas oled visand, ütleme, enam-vähem terve hooaja ja 40-50% kolmes, siis suhteliselt keeruline on panna ja öelda, et keegi on nii-öelda kõvem viskaja. Jah, ma arvan, et Robert on ka hea viskaja, ma loodan, et aga jah, et võibolla nii... 2 aasta mõnest võime uuesti vaadata üle selle küsimuse. Tuleb natuke tõestada ennast. Natuke tuleb tõestada. Kumb on parem viskaja, kas Haller või Kitsing? Seda ei teagi, Kitsingul on kindlasti rohkem kogemust ja võibolla ka stabiilsust, ütleks siis äkki. Aga samas Halleri puhul on see, et kui kuumaks saab, siis võib 99 ka panna, aga teine päev võib ka 91 panna. Aga väga head viskajad on kindlasti mõlema. Ma vist ütleks ka pigem Kitsing, aga üsna väike vahe, et mõlemad on ikkagi kaad viskajad. Nii, mis veel siin on veel? Kuidas Martin nii heaks on saanud? See Martin Tarvek on ise küsinud. Ma arvan küll, et Martin ise küsis seda ja siis tahtis näha, mis teisete kohta vastavad. Martin, ma arvan, on nii heaks antanud sellele, et tal on see suhtumine hea ja ta ei anna kunagi alla ja ei löö käega. Ta viitsib tööd teha ja kaotada talle üldse ei meeldi, nii et ma arvan, võibolla need on tema edasi viivad nii-öelda jõud. Ma olen ka nõus sellega, et on kõva võitleja ja kui võtte Martin mängijana, siis kõik teavad, et ta on kaitses kõva, et kaitsemäng ongi see, et kui palju sa ise tahad. Et see näitab nagu ära, et ta on ikkagi suhtumine väga kõva. Tema puhul tõesti. Iga mäng on ta nagu valmis ja ma ei ole kunagi näinud nii kuidagi, et ta ei viitsiks. Nii, viimane küsimus. Millise mängu võit on teie karjääris teile kõige rohkem rõõmu pakkunud? Olgu selleks playoffid või Final Fourid? Ma arvan, et mulle pakkus kõige rohkem karjääris rõõmu see, kui me tulime Tartuga meistriks 2015. Esiteks läks endale hästi ja teiseks läks võistkonnale hästi. Olime seal mitu aastat juba 4-0 tappa saanud ja keegi ei uskunud meisse ja suutsime lõpuks võita ja tõestada vastupidist, et see on nagu, ma arvan, kõige kõvem emotsioon. Minu puhul võibolla tooks välja selle, kui me eelmine aasta seal koondise aknas Permis EM-i pileti kindlustasime, et okei, seal oli nii, et me võitsime Itaaliat ja lõpuks vist kaotsime Makedooniale, aga tähendas ikkagi me saime EM-ile, et ütleme siis kogu see aken ja see Itaalia võit kindlasti ja et me sealt aknaks edasi pääsesime ja see oli kindlasti üks väga, väga meelde jääv ja kõva emotsioon ja niimoodi riiki esindada
täita see eesmärk, mis on siin olnud. Ja ma arvan tegelikult, kui noh, mitte nii kauga tagasi mõelda sügise peale, siis ka see turniir Champions League põhiturniiril pääsemiseks, kus ma arvan keegi meile väga mingid favoriidi koormatega midagi ei pannud ja me üllatsime, võtsime kolm mängu järjest ära ja esimene aasta saime kohe nii-öelda ka põhiturniirile peale, et tegelikult ka sealt tuli hea emotsioon. Kõik. Nii, tops on tühi. Ah, ei ole! Hästi. Kes on parim mängija, kellega koos mänginud olete? No... No see on sama küsimus enam-vähem, no. Parim mängija koos. Martin Torbek. Martin Torbek on juba ja Egert Aller ja Kitsin ka. Et, no kaks küsimust veel. Vist on kaks. Sulle, kus mulle. Võitad Martini kohta. Kas Martin on kunagi pealt pannud? Martin on kunagi pealt pannud. Tegelikult Martin võib siia maini pealt panna, aga ta lihtsalt ei taha oma andeid näidata. Hoiab ka midagi äkki kevadeks, aga soojenduselde vahepeal ikka üritab. Ja ta on mulle vahest rääkinud, et ta mingis mängus pani kunagi kaks korda pealt, aga ma ei tea. Seda fakti peab keegi kontrollima. Ja jällegi üsna sarnane küsimus, et kes on olnud kõige parem peatreener läbi hooaegad, et jah, kõige parem. No. Ma ütlen, et minule kahest Tartu aastast mulle Priit Vene on väga sümpaatne ja mulle tema käel meeldis mängida ja ma niimoodi no, lemmik. Võib-olla raske on siin kohal nii aga lemmikut välja tuua, et kõigil plussid ja miinused. Ja. Mul on täpselt sama, et iga treeneriga on siuke natuke erinev ja siukest täielikku lemmikut võib-olla ei olegi välja kulunud. Et Slovakkes kindlasti mulle treener väga meeldis, et oli inimesena mõistlik ja aga samas nagu palliplatsil nõudis kõva tööd. Aga ma arvangi, et iga treeneriga on oma plussid ja miinused ja alati tähenda hea treener seda, kes võtab asja lõdvalt, et no peab leidma tasakaalu nagu selle pitsa ja prääniku vahel, et liiga lõdva on, see hakkab endal ka imelik, et ei aja nagu tõsiselt asja ja kui liiga karm ja üldse ei kiideta, siis on ka nagu meeskonna mäng kannatab selle. Et jah, ta peab olema selline õige balants ja ma arvan, kes selle õige balantsi leiab, see ongi hea treener. Nüüd on küll otsas. Jah, aitäh, et vaatasite. Aitäh, et küsisite. Laseme järgmised mehed peale, et nurks külmetab seal ukse. Nurks on juba suure jalanumbriga.